Horas madihita salurna. Horas manang dihamu. Amangna bahwa kita nanggung di tahun mana amaringan di BP di Ikion mulai permingguan tapasonang rwata. Huria nahina holongan itu hatta Yesus sadarion sahat mahita tu minggu kantate lapatanna eddehon hamuma di Jahoba edde naib baru Laos di Patupado di Huriata saha KPP Distrik Walu DKI Jakarta parhusoran ni akka parjamita alanai upasat hamima tu hamu ruas ni Huria namar saur di bagasan Tikion. Selamat hari Minggu ma dihamu. Selamat hari Minggu ma nang dihamu. Adorang so masuk kita martangiang nahohom mahita. Amin. Mari di mahita sian buku Ede nomor 587 ayat sada rodia tolu.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, na tumapa langit dohotan noon. Amen. Eddehon hamu mari Jahoba edde nai baru, ainunga dipabahin ibana akka halongangan, nunga dipabotohon Jahoba hatuaonna, nunga dipapatar ibana hati goranna diadopan ni akka sipile begu, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami, jalamate rab dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rab hami dohot ibana, tu hasangapon, sai parrohai mahami, asa uduk hami, tulomoni roham, jalahot hami dihapor siaon nature, asa toktong makirim hami, dihaheon dohot dihasangapun sogot. Silehonon tu akka naporsea diho. Amen. Udul mahamu. Mari de mahitasian buku ende nomor 575 ayat sada. Tangihon hamu mapatik ni debata di hari mingguon, iman atar surat di Psalmen 100 ayat sada, roh di ayat 5. Puji ma Jahoba ale tondikku, jalan asa rohaku, di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Jahoba ale tondikku, jala unang tung halupahon denggan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Ibana pamalum akka sahid musudena. Ibana paluahon ngolum sian hamaguan. Ibana martupalhon tuhod dengan basa dohot asini roha. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa. Asa mulak posoho songon pidong raja wali. Atong ramagido gugu mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon obat tepat ini. Amin. Mari di mahitasian buku ende nomor 424 ayat 2 dohot 4.
Lapjong jeung mah kita. Tatot poti madosata diadopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi rohana sumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangi do. Sai asima roham mida sadok bangsonami. Sesama dosa nami salumutna. Di jauh dohami gabesi tindangami mangedehon haluaon napina tupami dihami marhite hata nang pambahenan nami nian wedehon hami guarmu di parmingguan nang di partangiangan alai huarsai hami dodongan nami marhite akka pambahenan nami pakuling nami pe olodak ture mabahe jut rohani dongan hape nunga didok hatam asa saya toktong lambok hatanami songo nasiniraan asa boton pasat alus napatut tuganup jolma. Saya asima roham dihami oleh Tuhan lehon maroha na holong dihami. Saya sungguli maroha nami asa muba roha dohot pangalohon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesani dosata. Songonodo pakahulongi ni debata di Portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na seleling ni leleng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Udul may. Marin di mahitasan buku ende nomor 210 ayat 2. Hata ni debata turpuk di hari mingguan, iman atar surat di
Kolose 3 ayat 10, 51, 10. Jala damai ni Kristus sima mangarajai di bagasan rohamuna aitu si dohamu di jauh di bagasan sada daging gabe par rohama uliate mahamu. Kun mahatan Kristus maringanan di tengah-tengahmuna mardongan sabdok hapistaran mahamu masih ajaran dalam masih pangiotang marhite-hite akka ende pesalmen ende puji-pujian rohot ende patodion endeon hamu madebata di bagasan rohamuna mara roha hamuliakeon. Jalan nasa siulaon manang di hata manang di pambahenan saluhut naima marhite-hite goar ni Tuhan Yesus Kristus uhut madok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amen. Mari dimahitasan buku ini nomor 362 ayat 1-2. Rap mahita jong-jong. Taha tidak kom maha porsiatai, songon nahina tidak kon ni dongata sao porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, hidu ama parguguna suatu dosa, na pemakanan dotana. Au porsia di Yesus Kristus, anak debata Jahoba sadai, iman hati nubuhan misi Maria, naga begabian sianto di perbadia, adorang soaluan hidup tuatana tuban lebih di paum di silatus nama tetar padal di bana di au pinasila natua tuban turun di tanah namula mangulu di hari patulon nama naik tu surgo
launu siang dia bata jauh amanai parguguna suatu dosani disimai bana paimura sukutan maumi halal nama muludo namate au persiaditon di perbadia jala dosa daurian nabadia uli hatopan halak Kristen akan nabadia doh dia sesani dosa doh dia tai namandok mulak mangulu dusuru daging dia halak nomate doh yang luan nasura-sura amin udul mahamu tabigi makur sian sektor saroha.
Tagi bagaimana tikting di huriata. Tikting di huriata Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu. Guarni Minggu sadirion ima Minggu kantate do topik Maredde mahamu di Jahoba ale sadok tanoon. 2. Namoding na diare Minggu tanggal 30 April 2020 tolu nasalpu nunga marujung ngolu inang sonti dame Adelaide nenggolan boru situmorang umur 87 tahun 7 bulan, alamat Jalan Taman Radio Dalam Pitu nomor sada sektor Satahi. Nunga tu udian na di hari Minggu tanggal 20 April 2020 tolu di San Diego Hills. Tatangnya koma asa tumi putarapul rohani keluarga na tininggal honna. Tolu pertukaran mimbar sedistrik Walu DKI Jakarta. Sadarion Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu di Patupado pertukaran pelayan firman sedistrik Walu DKI Jakarta. Guar-guar ni Parjamita boy mata jaha di warta cetak. Nama kobasi di bahasa Batak Ima Amang Pendeta Dr. Jusen Buang Manalu Sian HKBP Sudirman. 4. Pertukaran guru sekolah minggu distrik Walu DKI Jakarta. Sadarion Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu guru sekolah minggu HKBP Kebayoran Baru madohoti program pertukaran guru sekolah minggu distrik Walu DKI Jakarta tu HKBP Kebayoran Selatan. Guar-guar guru sekolah minggu nama dohoti pertukaran ini boy mata jaha di warta cetak. 5. Seksi remaja Mamuka Sadarion Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu parmingguan ni remaja na biasana di Patupa pukul 10 tolu puluh wib, gabe pukul 8 wib maringanan di Serba Gunase. Onom, selamat ulang tahun hari hatu tubuh, dohot ulang tahun hari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton, selamat ulang tahun hari hatu tubuh, dohot selamat ulang tahun hari Parbagason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal pitu sahat tu tanggal 10 tolu Mei saitu hattama na mamasu-masu. Molo tungadong ruas ni huriat dan nasotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tugan situa di sektorna manang tu sekretariat. Pitu aka tikting na soni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songonima saat ni tikting di huriata di bagasa Minggu sadarion taingok bema manangnya koni tujolo ni tuhata. Tabegema ede puji-pujian sian paduan suara festival seksi Paropuan.
Marende mahita sian buku ende nomor 585. Uhut tapapungu pilihan sada A dohot sada B.
nasumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhate. Amin. Hatani debata gabe camita di minggu sadarion tersurat di sada kronika bidu saplonom mamuka sian ayat 27 sahatu ayat 20 walu songono ma tersurat disi edehoma Jahoba ale sadok tanoon bari tahun hamuma hatuon ganupare pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak parbegu hamulion nei di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka nabi nahen nei aina tibul do Jahoba jalan atama si tutu pujion nasokal do ibana mengatasi sude akka debata ai jadi-jadian nado sude debatan yakka bangso parbegu alai anggo Jahoba nong majadihon akka langit hatongamon dohot hamuliaon di colona hagogoon dohot hinauli masa di pagasan habadion nei hamu ale akka marga ni akka bangso selehon hamu matu Jahoba lehon hamu matu tu Jahoba hamuliaon dohot hagogoon ido sahat nama cetakas marhite hatani debata di minggu sadarion di pengot tu tonga-tongata asa sudi hita mangedehon ede pamujion tu Jahoba sudi hita mamaritahon hatuaon doho pajojorhon hamuliaon ni Tuhani puasa apalah disosoi ala tung takas doa sini rohani Tuhani tu bangso na pinilit nai nunga pala sahat poti perpadanan dibuan nasida mula tu tano si David ala nei ala poti perpadanan ido sadatadda kehadiran ni debata di tonga-tonga bangsoe ala nong sahat di buan nasida molota jahat di sada kronika 10 tulu 14 15 nunga sahat be poti perpadanan ni marlapatam mai nungamian Tuhani di tonga-tonga nasida di Jerusalem ido di halason nasida alane sudi nasida disosoi si David do asa di uluhon si Asaf sudi bangsoi mangadehon ede pamujion tu Jahoba ala nunga saor nasida nunga di tonga-tonga nasida Tuhani marhite hite mian di Jerusalem poti parpadanani nunga mian di tonga-tonga nasida Tuhan Jahoba ido apalah hasisikop lasni roha bangso na pinilit nei ubenna di uluhon si Asaf sude bangsoi mangedehon ede ne baru ede puji-pujion laho pasangap laho patu begehon hamuliaon di Jahoba alane marhite hatani debata didok edehon hamuma di Jahoba ale sadok
tanoon dang holan tuhita jolma sude natinopani Tuhani sadok tanoon marlapatat dang holan sude hita jolma diigil disosoi laho patubegehon edde pamujion di Jahoba alai dohot do saluhut natinopani Tuhani asa saluhut natinopanai denggan songon panopal naparjoloi gabe patuduhon hasangapot dohot hamuleao di Jahoba nape ditiki perpudion masalah ekologi pemanasan global bencana alam masa dipiga-piga inganan dang be patuduhon hamulean tu Jahoba alane nunga sayholan dieksplor sude natinopani Tuhan untuk kepentingan pribadi doho kelompok gabe dang makorhon lasni roha alane dengan do dipatuduhon halak Kristen tugas doho tanggung jawab memelihara asa dengan sude nani topani Tuhani idona dikuaranna teo ekologi sude hita laho memelihara melestarikan natinopani debata asa dengan tong dinikmati sudut noposo pajojorhon hamuma di tonga-tonga ni halak bangso perbegu hamulione di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan na binahenne dakuwoto holan auna jot-jot moloneng laut tu gereja sehubereng do sormin markaca sudi nguluton go tada halongangot upikiri acugari dan nanggo sada orhan tubuh pamatak tondang adong dang lengkap isarana si pareon dang adong tu dia mata sakoton kacamaton ya do lau tu pikiran munah holan sada orhan tubuh dang sikop di topa Tuhani di pamatak ton holan si pareon dang adong tu dia ma benota inganan sakot ni kacamata ton totui ko pakai tali-tali mate sude pamatang ton go tada halongangat bro di topa Tuhani alani tamajala patut sude si hutok Kristus mangedehon ede pamujian lao pasangap goar ni Tuhani songon ede kor sektor wi sarohana kini doho se si paropuan ikon manok tong mahita marhite ede mamaritahon pajocorhon saluhut tu bangso parbegu dipakai sada kata di istilah Ibrani goim dang dipakai kata Laos alai dipakai kata goim pengoton torop do dihumaliak ton goim naso tu madda naso porsia tu Tuhani nasidama na ikon gabe naing mabege dohot panidangion hinauli hinadenggan nong binahen ni Tuhani sian akana porsea baritahon mai alebuhado hita mamaritahon hinauli hinadenggan jadi-jadian nabi nahen ni Tuhani hita sadiri pe moldo mangulu di bagasan lasni roha moldo hita markantate moldo hita marlasni roha alane diigil halak na berkentate mangedehon ede nai baru tu debata semestinya jangan
simpan apa yang sepatutnya harus dibuang. Jangan dibuang apa sepatutnya harus disimpan. Najot-jot dohita mangabolokon nasa sitongna dang rikot dibolokon. Alai ana rikot ikon dibolokon saya tapeok, saya tapopom, saya simpan. Bolokom maganggu ni rohami amang inang. Bolokom masudejut ni rohami. Sudeho somtel elat late. Bolokom manasa napaholakon ngolum sian Tuhani. Tinggal homai. Sude napasoraton ngolum lalap. Mamikiri di pagasan. Also narikot di ngolu parsato kinono alai papatarma di ngolum sude nama baheko solhot tutuhani nababaen ho marlas niroha satokid dongoluta di portibion songon nadido parjami tatului martiti bedo. Adong sada profesor almarhum dosen UI Universitas Indonesia membangun sada jabu di Depok rumah batu di lahan 5.000 nunga almarhum profesore alai di bagas jabui di baedo putih namate terbuat dari kayu baedo putih namate di baedo di bagas putih boneka ni amat tai persis doh boneka ni inat tai manang tu dia etik ngulu namat tai lao jolo di bereng doi memento mori. Ingot ari hamamatem satokit dongoluta bican di lehon Tuhani hita mangulu di hasyanganon di portibiol ede homma ede puji-pujian pasangap ma Tuhani saleleng ngolum di gulmit ni ngolum manok tong mahita pasol hoton ngoluta nunga tunggodang naulina denggan nunga tung godang tadda halongangan di patu padebata di ngoluton atau gir-gir mahita maka tidakon papahenan na itu akka bangso parbiku akka tagda halongangan na pitampu panay di ngoluta tu sudut no poso asana sida pe dohot maka tidakon hinauli hinadenggan nabidani Tuhani saleleng ngolu nasida ayat 27 hatong hamon dohot hamuliaon di jolona hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadionna alane marhite minggu kantate ede hokamuma di Jahoba ede nebaru patut marlas niroha hita mangedehon ede puji-pujian nakpe sipata dirahuti narikot di ngolu portibio do rohata doho pikirata gabe lupa sipata maka tidakon nadenggan nauli nong tajalo siat Tuhani alai didok puji hamu majahoba songon panidangion si David di Psalmen 100 ayat 2 dohot ayat
ualui. Puji majahoba aleto diku. Jala unang tunghalu pahon denggan ni basana sudena. Para si roha jala pardenggan bahasa do jahoba. Labat tarimas jala para si roha kodang. Ingok mai jala hati dakom mai. Bican di lehon Tuhan nidope tuhita hahi pason partikian dohot parsoran marhite rohita tu bagas coro ni Tuhan ni songon sunggul-sunggul tu bangso Israel di partikian David ede homa ede nai baru tu Jahoba puji makoarna pasangap jala hati dakom masude tada halongangan nabi natupani saleleng ningolum. Amen martang yang mahita. Moliate ma jala puji-puji adoh asu ngapon madiho Tuhan. Cian hodo mual saluhut harroan na adong di ngodunami. Di saluhut na tinopami. Hodo mangalehon narikot di ngolunami. Sian ari tu ari bulan tu bulan tahun tu tahun. Marhite asini roham. Sikopdo di sarihoko. Saluhut ngolunati nopami. Alani digul horo marhite hatam asa marsi tutuhami mamuji pasangap uhud makatib dakon saluhud nabi nahemi moliate ma ale Tuhan nunga tunggodang asini roham mangalehon silas ni roha tu saluhut ruas ni huriamon namar ningot ari hatu tubuna namar ningot ari pardongan saripion nasida sai pasu-pasu manasida lehon umur nagajang lehon tok tong hahi paso bisu tarlumobi las ni roha di bagasakko pasu-pasu keluarga yanakon doho sude pinopar nasida. Utangnya kok kami do tuho Tuhan. Karuas ni huriam HKBP kebayuranon namar bagasan parsahiton. Nah dirawat di rumah sakit manang di bagas nasida be. Asi maroham Tuhan. Ditatap hodo inang. Si manjuta buru silitonga Rowli buru si barani Amang David sinaga Birong tambunan buru pardede Amang Hutagalung Nyonya Rotua si morangkir buru siahan Amang Situa Martina Panggabean buru Amang Sagumani Luban Tobing Inang Mawar Luban Tobing buru Panggabean Inang Ratna buru Sinaga F Hutagalung Hanna buru Tobing Amang Lindu Silitonga Inang Nyonya Situmorang buru Gultong Inang Sondang Hutahayan buru Pangarebuan Inang Sondang Sihite buru Pasaribu Inang Lumban Tobing buru Tagalong Amang Anwar Lubis Amang Indra Lumban Tobing Dohot Sude Nasoboi Hugari Hami tatap jala apehom tangamu nalabok i Tuhan nago huasoe pamalupon nasidasian parsahiton pasu-pasu si panganon sinumon tarlumobi ubat na pinake nasida Tuhan parhitean asini roham
pamalupon nasida saluhutna. Hutang yakok kami do Tuhan sude amanami nami naung lansia ruas HKBP Kebayoran Baron. Saya tatap jala pasu-pasu manasida. Lehon tok tong iras niroha. Lehon tok tong torang ni pikiran tarlu mobi togu ni hapor sian Tuhan. Asa di hatua-tuaon nasidai. Di lehon nasida dope tiki pikiran nasida manga lehon poda naulina dengan tu sudut no poso. Pakai mana sida Tuhan. Gabesi raja lapanotang di keluarga di tonga-tonga ni huriam tarlu mobi di bangso namion. Ale Tuhan hutangnya kok kami do tuho pamaret tanami. Panggom-gom di tonga-tonga ni bangso nami sian presiden para kabinet legislatif aparat TNI Polri dohot sudi tahe Tuhan sahat tu panggom-gomi di pedesaan saya lehon tong tunasida bisuk asa denggan di uluhon bangson di bagasan hadameon hasadaon dohot tu kemakmuran. Ali Tuhan hutang yakok kami do sudi yanakon ni huriamon na di bagasan parsikolan di bagasan perkuliahan na mangalului parkarejoan manang nong karejo nasida Tuhan sai tok tong ramoti nasida saluhutna. Sai patudu tu nasida dalan sidalanan nasida unang loas nasida dau siako Tuhan dia kaya nakon nong tikina ikon mardongan saribe patudu Tuhan asini roham asa Jepang nasida dongan sahapor syaon nani hirim jalanani haholongan rohan nasida gudang dope Tuhan si pangidoan nami alai utakas doho maboto dia narikot di ngolu saluhut ruas doho parhalado ni huriamon saya lehom matuhami saluhut nah gugu doho bisuk asa watu si hami mangulahon lomo ni roham marhite Yesus. Amin. Maret de mahita uhut tapapungu peleata. Ah
koma peleata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa namba ulitus. Upasat hami masian na ni lehon mi tu hami pelen nami tuho. Sejalo may gabe uap na usus di colong. Pasu-pasu may salaramoti. Asahu perhasia kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portipion. Buhay marohanami marhite-hite totim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami dah di Banua Gijang, saya pinar badia makuarmu, saya Roma harajamu, saya sab malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, saya sama dosa nami sopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahamisian pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midau. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasorhom madamena tu todi munabe. Sudi kami perhalado HKBP Resort Kebayoran Baru Pasahaton. Selamat hari Minggu Tuhamu amanami inanami na mengikuti ibadah secara live streaming dohot na mengikuti ibadah secara onsite. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Horas, horas, horas.